力の大会、必ずオラたちが勝つぞ。はい、どの宇宙にも負けない最強の10人を集めましょう。あ、じゃあオラ行ってくんの。A ver, ¿a quién elijo? A Drogo. Pues aquí puedes cambiar la historia también. ¡Vende!オラにおめえの今の力確かめさせてもらいてえ。オラには今すげえ仲間が必要なんだ。オラと戦え、シュナナゴン。¡Qué chusca! どうした？まだまだ。 ¿Estás formado tampoco? そう焦るな。ゆっくりやろうじゃないか。行くぞ。Ah, yo no le puedo dar al mismo tiempo. Puta. ただのんびりと過ごしていたわけじゃないからな。オラだってあの頃とは比べ物になんねえくれ強くなってんだぜ。なんだ。 Voy a hacer el finish. Lo sabes. Lo sabes. Oh. No se queda nada. Vale. What? 17個、子供3人いるんか。2人は養子だがな。で、何の用だ？俺の身の上話を聞きに来たわけじゃないだろ。実は力の大会っちゅうんがあるんだけんどよ。つまりその大会に俺も出ろというわけだ。あ、頼む。断る。なんでだよ。みんなの運命がかかってんだぞ。みんなの運命？真実を話してもらおうか。ご飯には言うなって言われてんだけどな。実は曲げたら宇宙ごと消されちゃうんだ。みんな揃って消えちまうならそれはそれでしょうがないだろう。だが俺もチームに加わるよ。誰かさんには仕事で借りもできたことだしな。ほんとか。しゃあ。En 2 palabras te dicen un libro, ¿sabes?
algo dormido. フリーザだ。あいつを12。Ah, el escuadrón. 部部隊も完成し、全宇宙の選手も集まったようです。それでは全王様からのありがたいお言葉があります。皆さんご静粛に。みんなよく来たのね。すっごく楽しみにしていたからみんなで盛り上げてほしいのね。大変素晴らしいお言葉ありがとうございました。それでは改めてこの力の大会のルールを説明いたします。地球では48分だそうだ。術以外の武器の使用を禁止、また死亡させてもいけません。とにかく部部隊から対戦相手を落としてください。またどんなに瀕死になっても回復するための道具の使用は禁止にさせてもらいます。ルールの説明は以上です。それでは Está bien. 力の大会はよーし、やってやっぞ。なあ、孫悟空とかいうおっさん。 Este que es la Choni, ¿no? ¿Cómo hablar? ¿Quiere pelear? あんた、さっき見たことのねえ色のスーパーサイヤ人に変身していたな。あれのなり方教えろ。教えてくれたらお礼としてぶっ倒してやるよ。 ¿Verdad que empezaba con estas? Pegarse. ごめんにゃ、まだブルーは無理じゃねえかなって。はあ、あたしらのこと舐めてやがるなてめえ。面白いやつだなおめえ。よし、買ってこい。援護します。そこのおめえ、 Espérate, güey. ハリケーンの邪魔しねえでくれよ。Arrow Rain. Bueno. あのさ、私ちょっとですよね。 Dios. Ven, que anda. Lechona. Y a mamarlo. ¿Eh? Ah, me quedo. Y viene la otra. ¿O no? Ahora viene Carl. 私からお姉さんを取った。許さない。孫悟空。孫悟空。 Está guapísima este tipo. Dios. Es mi personaje favorito de Super, yo creo. ついにやりやがったな。すっごいぞケール。おお、最高。 Pelea. Uf, qué paliza vas a llevar. これがおめえの本気か。油断するなカカロット。油断なんかしてねえさ。もしかしたらあれは本来のサイヤ人そのものかもしれんのだぞ。悟空
corta. Uf, se viene. Está un poco enojado, ¿no? Ahí arriba, amigo. Amigo. Vale. Vale, ya, de cubrirse. Déjame. Dios. Arriba. Abajo. A volar. Oh. Hola. Hija puta. ¿A dónde vas? Está guapa. Vale, pero vale, coño. Te voy a rematarte. Dios. What? No llega, Hija de puta. Vale, calma. Ay, soy idiota. Me han dado por culo. Jiren. Ya viene Jiren. Jirencio, ahí está. Ahí está el Chocas. Ay, Ribrian. みんなの幸せ、愛をお届け、リブリアン。野生の轟き、愛の雄たけび、カクンサ。夢と魔法で愛の一撃、ロージー。 ¿Tendrá la forma gigante, Ribrian? 行くわよ。Ah, dale, dale. この想い、君たちに届け。 Toma. Venga, va. Pégame. ¿Qué hace? Ginjo 2.0, ¿no? A ver. なんだこの匂い。この匂い、人を惑わすようですが、悟空さんたちは Bueno, どうや bueno, ら bueno. 大丈夫そうですね。なんだかんだで皆さんストイックですし。やっちゃうの。 Sostentito. Allora. No, te. Coi. Sostentito. Dios bendito que... Santa vaca. 怪我はない？これ以上はやらせないわよ。変身を邪魔するだけに飽き足らず、絶対に許さない。 No, no, ya está. 怒り。 変身の邪魔したのはオラじゃねえけど。まあいっか。かかってこい。 Creo que ha llegado, ¿no? これがオラの奥の手さ。あなた、No. 愛は足りてるかしら？ Vale, coño. Mira. No.
cómo me engancha. Uf. そこをどきなさい。 Con tu puta madre. 大人の突進。Uf. あなた、愛は足りてるかしら。とっておきを Otro. 見せてあげる。 ¿Y eso qué? はあ。あなた、 No. 愛は足りてるかしら。 Hija de puta. ボン。Dios, qué guapo. A mamarla. Venga. Madre mía. Pim, pim, pim. Tacita ahora. Uf. 孫悟空、お前 Es verdad, no peleamos contra Hit al final. Terrible. 助けなどいらん。助けたつもりなんかねえよ。おめえを追い込んでるあいつら見てたらさ、体がうずいちまったんだ。いいか孫悟空、奴は俺の獲物、邪魔はするならほら止めてみろよ。すんげえスピードだな。ヒットが手こずるだけあっぞ。瞬間移動する間もねえとはな。けどここだ。何？俺の動きを見切ったのか。おめえ確かにすんげえスピードだけど、動きが直線的だからよ。タイミングさえ合わせりゃなんとかなっぞ。何度やっても同じだぜ。なんだと？時飛ばしと同じ筋 Muy 肉 rápido sí, pero como el enganche. お前をおびき寄せた。さあ次はどっちだと思う？耳を澄ませよく聞く。スーパー最高速モードだ。La transformación del... Bueno, que tenía una... Sí, pero bueno, lo estoy poniendo para piezas. Siento mareos. Siento mareos profundos. Creo que de un momento. Vamos, vamos, vamos. Dios. ¿Queda otro? きっとおめえまた腕上げてんな。オラとも戦ってみねえか。いいだろう。
perra. Para montar, ¿no? Boom. Esquiva, esquiva. Esquiva, esquiva. 無天老師様が。仕方ない。出直すか。なんだこの木は。おやおやとんでもない化け物が動き出したようですね。ジリム。ジレン、存分にやるがいい。お前の望みを叶えるため、スーパードラゴンボールを手に入れるために。やっとオラと戦う気になってくれたか。Está potente. そんな。これがたった一人の戦士が放つ木だというのか。